today I have my K3s with me today and we're going to show you what they've been doing this week. ค่ะสวัสดีค่ะพบกับ Facebook Live ทุกวันศุกร์นะคะและวันนี้ค่ะเช่นเคยวันนี้มาพบกับนักเรียนชั้นอนุบาล3และ Teacher Kate ค่ะ Alright, so K3, what have we been doing this week in class? Do you remember what we've been doing? No, you do remember. So we have been going over the letter sounds, right? Yeah, and we've been looking at the difference between a capital letter and a lowercase letter. Good job. First of all, what's this letter? Can you tell me? A. A. What's the sound? A. F. And A. Apple. And can you show me which one is the capital letter? Yes. Can you reach? Good. Which one is the lowercase? Good job. Okay, next one is B. B. Boy. And which one is the lowercase? Lowercase. Yes. And capital letter? Yes. How do you know which one is the letter B and which is letter D? Lowercase. B has a big belly and D has a big belly. Diaper, right? B has a belly and D has a diaper. Good job. And the next one is C. Cat. How does a cat make some noise? How's a cat? Good job. What else can letter C be for? C. Car. Do you drive the car? No, we are kids. Daddy, oh, you're kids. Okay, I'm sorry. I thought you can drive the car already. Tree, can you drive the car? You think? I don't think you can. All right, let's try one more. What is this one? D. Do you think it's a dog? Yes. You think, or do you know it's a dog? I think it's a dog. It is a dog. Very good. Again, what does D have again? Letter D. What does it have? A belly? Diaper. Letter D has a diaper. All right, let's do one last one. I like this letter. Let's do this one. What is this again? H. And the sound, how do you make the sound? You need to make sure you can feel it, right? And what can H be for? Ear. H for ear. Chicken. No, hen. Good job, Tree. And which is the lowercase? Yeah, Tree, can you reach? Very good. And the capital letter? Good. Let's try and write capital H in the air. Fingers up, Tree. Ready? We're going to go down. Another one. Down. And we're going to cross. Good job. All right. Thank you, K3. It's now time for you to go. Can you please put your hands together and say thank you together, okay? 1, 2, 3. Thank you, teacher. All right. Thank you, K3. I'll see you next time, okay? Bye. Say bye to the camera. Bye-bye. Facebook Live ค่ะ And now we're going to do a few announcements that we do weekly on Facebook Live. ค่ะ So starting with the Queen's birthday that's coming up on the 3rd of June, the school will be closed on that day, so we won't see each other. ค่ะก็จะแจ้งข่าวให้ทราบนะคะว่าโรงเรียนของเราจะปิดทำการในวันที่ 3 มิถุนายนนะคะเนื่องจากเป็นวันเกิดของพระราชินีค่ะ And also on June 7th, when we all come back, you have the opportunity to come with your family to take pictures with You Smile. And any students who missed out during our You Smiles week can also come and join. ค่ะแล้วก็ในวันที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะทาง You Smile ก็กลับมาอีกครั้งค่ะกับการถ่ายภาพของครอบครัวนะคะกลับมาในวันที่ 7 นี้นะคะก็ถ้านักเรียนท่านใดที่
ไม่ได้มาถ่ายภาพในสัปดาห์ที่แล้วที่ยูสมายมานะคะสามารถมาถ่ายภาพรอบเก็บตกในรอบนี้ได้นะคะหรือว่าท่านผู้ปกครองครอบครัวไหนนะคะที่อยากมีภาพถ่ายกับบุตรหลานของท่านหรืออยากมีคอลเลกชันสะสมด้วยภาพถ่ายน่ารักนะคะก็สามารถเชิญมาได้เลยนะคะวันที่ 7 มิถุนายนนี้ค่ะ Also, just a reminder about our school that we are a green school, so we would prefer you to use everything that's eco-friendly, such as bringing your own water bottle and using tote bags instead of plastic bags. ค่ะก็โรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนสีเขียวค่ะร่วมรณรงค์ให้นักเรียนทุกท่านนะคะนำกระบอกน้ำมาเองนะคะงดใช้พลาสติกนะคะหรือว่าอาจจะใช้กระเป๋าผ้าแทนพลาสติกได้ค่ะ Lastly, if you have any information and you would like to call us, please call us at 038-030-801, or you can email us any time of the day at info@repsrayong.com. ค่ะหรือถ้าท่านผู้ปกครองท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีเรื่องติดต่อเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรเข้ามาได้ที่ 038-030-801 หรืออีเมลเข้ามาได้ที่ info@reprayong.com ค่ะสำหรับวันนี้ Facebook Live กับกิจกรรมดีๆกับ Teacher Kate อนุบาล 3นะคะขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ Thank you. See you next week. Bye.